Sekarang saya lagi berada di Bandara BIM, Bandara Internasional Minangkabau. Mantap, cuy. Baliak kampuang wak yo, banyak buek kepeang yo. Baliak kampuang urang rantau, oi, banyak buek kepeang, ado nan ndak buek kepeang, gai. Onde, putiah-putiah urang pulang dari rantau ko mah. Baju se yang itam yo. Oh, tibo lo kapa tabang ciek lai yo. Apo namo kapa tabang ado? Wingings, Wings. Wingis apo namonyo tu. Ko namo lalu kapa tabang di kapalo ko mah, ndak tantu tibo dah. Dek caliak urang baliak kampuang, ha, ha, ha. Ah, ko tu pak pulisi ni manunjuakan wak sasek tadi ya. Kama jalan ka puncak bandara, Pak, cubo. Taruih jalan ka ateh tu ah, caknyo. Oto apak ko yang nolong tadi mah, apak yang dalam oto tu. Ndeh, baliak kampuang yo. Sanang ati pulang kampuang yo. Oi, antahlah ya. Pulang urang rantau. Oi, sanang ati urang nan baliak kampuang. Nyo baliak kampuang jo Garuda. Ndeh, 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 ndeh. Ah, yo rami nyo baliak kampuang, ah, jalan di ateh kaco nyo. Jalan di baliak kaco nyo. Onde. Onde, nde, nde. Ah. Bandara Internasional Minangkabau. Rancak lo tampeknyo dak? Urang baliak kampuang. Mudik urang kini mudik. Ah, merek oto Leon nah. Babayo merek oto, Leon merek oto, kiro. Kironyo mah, iko nan kapa tabang tu kironyo. Deh, gadang kapa tabang lai. Babayo gadang kapa tabang sanak ah. Ba ndak ka tabang awaknyo, yo gadang ah. Ah, yo gadang ah. Ah. Babayo gadang yo ah. Baliak lai, baliak, baliak kampuang. Kok dak ado pitih, yo ongkos baliak kampuang mah. Ah, kirim di amak lu, bisuak ganti pitih di amak. Ndak kirim di mamak, dunsanak-dunsanak, kok lai amuah mambantu kan. Ndak amuah mambantu ah, jalan mutuih pulang lai. Baa ka caro, baa ka caro tibo rumah kan. Jaleh sato lebaran. Ado nan turun liak. Oh, bayo kancang tibonyo. Yo sanang, yo sanang. Alah turun dari kapa tabang, jalan di baliak kaco lo. Jalan ba-AC lo, ndeh mandeh sanang iduik lai ya den. Oi, antahlah ya, yo sanang iduik, ha. Turun dari kapa tabang, lansuang lo masuak jambatan kaco. Yo lamak iduik ado urang yeh, yo lamak. Satu, duo, tigo, ampek. Kok sempat lah awak nan punyo ko, ah, antahlah. Sagan nak nyabuik ah. Baiklah mancalon presiden lai. Amin. Ha. Ambok bini nyo pulang, ambok bini pulang. Dulu nyo pai dak ado bini dah. Kini pulang ado bini nyo lai. Elok nah nasib nyo nampak awak. Eh, tibo ciek lai ah. Oh. Yo kancang lari, yo kancang. Ebo nagari nyo, ebo. Lapeh nyo ka ujuang sinan ah. Onde, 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 kancang lari oto ketek ko ah. Saatnya meninggalkan lokasi. Ah, siapa? Dan akhirnya sampai di luar.